Miya soi butar oro kinani bopre nagar basi bagmani chini block committee BJP ni wngwi boni advisory committee ni member bo twi oro sophaikha BJP yakawi bobo. বিজেপির থেকে। কোন জায়গাতে আপনারা এই আমরা টিল্লা। কি কারণে আপনারা আজকে দল ত্যাগ করলেন? আমরা তো কিছু পাইতাছি না, কোনো কিছু দিতে আসে না। কয়েকবার ঘরের লাগা বলে গেছে, এই পর্যন্ত কাগজ দিছি বিডিও সাহেবের কাছে, কোনো ফল নাই, কোনো পাত্তা নাই, খবর নাই। তারা আরে আমি পাস করার পরে বহুত কিছু খরচ করছি, গাড়ি লইছি, রং লইছি, মাংস টাংস খাওয়াইছি, বহুত কিছু করছি। তখন পর্যন্ত আমার এমনও সাহেব ফিরে চাই না, এর থেকে আমি ত্যাগ করছি তার। এখন আপনি কি চাইতেছেন? এখন আমি মঠাতে ঢুকছি, শান্তি শৃঙ্খলাভাবে থাকতাম, এই আমরা আশা আছে। ঠিক আছে, আপনার নাম? আবুল হাসেম। Chini ni program paimani loge phano chini block committee Tipra Motha tei block committee YTF tei oro Kila regional ni adong songno ang request ma khaio je chini samung je chini tangjakno chwng srai srai khaiwi jagao phusok romani pore chwng oroni joto kha baksa khaiwi oroni kono laibainai. Hani bangwi block committee Tipra Motha YTF tei oro Kila regional ni joto adong songno ang koibo chini samungno joto srai srai khe paimani pore chwng oroni srai laibainai. Jotono hambai tei bo chini hachal sapani phainai takhuk okra bukhuk okra bubagrani sengkrak sengkraijwk songno kaham kwrwng khaiwi bubagrani kok kahamno nogo thang bujogwi jotono Ishwar Bhagwan ni ashirbad nogo kaham kwrwng khe sogwi chini bubagrani kokno nogo nogo joto bilai baijak hinwi norokni thani o kobokmung narwkjago. Jotono hambai. Omo hai kheno chwng bwskango teibo joining program kotor khainai, mega joining. Tak chini senior sir sok, Rothindra sir sok tongo, chini block secretary Jacob sir sok tongo, block bai miliwino chwng bwskango chini Tipra Motha Kila bagmano chwng jekhe phano BJP yakni segwi nanai, omo chini commitment, omo chini uansukmung. Hai hwnwi sara Tripura o nai tongnai no ta tongsidi, chini loge tabuk jotono phaibaidi, bubagrani loge phaibaidi, chini thansani khorango phaibaidi, bwswk jora charwi ani kok kisa samano pai hambai. Belai kheno hambai chini media nai tongnai tabuk bukhurokno tai chini social media rokno ang hambai ma rio. Tai chini oro block ni president tongo, tai joto chini CM song phai thangkha. Tini oro mega join program khai mankha. Kaisa kobokno khwna chini Dewanbari VC ni under o chini Kuarkhapar kami bai Rothwa kami o chini Kila block TWF ni netritwe borokni naikolma bai kaisa rally khaijaknai. Hani bagwi chini joto central district TWF khaijaknai block regional ni wngwi je oro jagao chini khwnani rally khaimani bwrwi bodolni je chini rally o oro chini YTF rok bo chwng joto Tripura bo chwng chubalaiwi chini program no daitino 8ta o chini gathering nai. Hani bagwi joto phaimani bagwi norokni thani o kobokmung narwkjago. Asa sawi ani kok mwthangkha joto lukurokno Maharajani khorangno khwnawi phaibainani bagwi ang koijago, hambai.